Assalamualaikum sanak. Baa kaba sanak? Lai sehat-sehat je? Semoga sanak nan manonton video ko dalam kaadaan sehat. Amin. Lah lamo kito indak mambuek video perjalanan, kini kito cubo baliak sanak. Untuak sanak nan alun subscribe, silakan di-subscribe dulu sanak. Jan lupo di-follow pulo akun TikTok, Instagram, dan Facebook Kek Pariaman sanak. Kali ko perjalanan kito mulai dari Santok. Suasana pagi hari di bulan puasa. Terlihat jalanan sangat sepi pada pagi hari kok sanak. Selamat menjalankan puasa bagi yang menjalankan. Kalau dunsanak nan lah lamo indak mancaliak kampuang, silakan berkomentar sanak. Kalau sanak nio kaliak video yang pendek-pendek, bisa scroll video di akun TikTok, Instagram Short, YouTube, dan Facebook Kek Pariaman. Sabana langang jalan pagi kok sanak. Simpang Lambang Santok, di siko salah satu pusat jajanan yang ada di Desa Santok sanak.